I always believe, as you grow in life, you know your strengths, right? And as after a certain age, it becomes clear to you कि यार ये इतना मुझको आता है और इतना मैं सीख सकता हूँ. Because a journey of an entrepreneur is a hockey stick journey. बिल्कुल आपको 4 नई चीजें सीखनी पड़ेंगी. I know when I met you, legal तो मुझे बिल्कुल भी नहीं आता था. While I was talking to you is when I was learning it also, right? So then those are things you learn. But you have to be also very clear कि boss, these are the things I will never be able to do it in the short time of the growth of the company because the company needs to grow. So I think one of my lifeboat in my company is my co-founder, and he and I, just like you and I, Jill, our DNA is so perfectly matched. Like हमारे office में तो joke है that I'm a marketing guy with a sales DNA. He's a sales guy with a marketing DNA. Beautiful, so we gel very, very well, right? And while I knew him, right, convincing him, bringing him on the table and showing him, and because he's more of a corporate guy, so he fills all those gaps जो मुझे पहले नहीं थे. I think sometimes I feel that the chemistry that he and I have, all our investors and the people who know us say that, right, is what has brought us here till now. तो एक बात बता, this is a very interesting point, right? A lot of our audience will be in that age group जहाँ पे शायद उनको खुद का कुछ करना है. They want to build something. There will always be this confusion कि यार अकेले करूँ या किसी के साथ करूँ. Now you said a beautiful point. तूने बोला कि यार my co-founder is my lifeboat. I can't not resonate more with this because जब मैंने शुरू किया था and you've seen how I am, right? मतलब mostly दोस्ती मेरा इसीलिए इस हिसाब से होता है कि I come across a very non-loyal lawyer. Hopefully कुछ अलग बना रहा था, रिश्ता बना रहा था. So for me, my co-founders were a very complementary based construct for me, but also because one of my co-founder was my better half. One co-founder was someone I knew for 5 years before we went ahead and took the plunge together. So there was this vintage and the comfort of knowing each other, number one. Number two, the ability to say कि हाँ यार ये risk जो हम ले रहे, punt है. End of the day, every entrepreneurship journey is a punt. ये punt अगर हम ले रहे तो our DNA is completely aligned. And therefore, complementary skill में मुझे पता है मैं क्या कर सकता हूँ, मुझे पता है वो क्या कर सकता है. For people who are starting out, तेरे टाइम पे, for example, when you decided, and we'll come to the men's XP journey also, but after this, when you decided कि यार मुझे ये धंधा बनाना है, ये particular business बनाना है, and you identified the co-founder, what were those qualities or what were the thought process in your mind to say कि यार ये हम साथ मिलके मचा सकते हैं, number one. Number two, यार कुछ भी धंधे में एक इंसान का मास्टर विजन होता है, बाकियों का विजन अलाइनमेंट होता है. दो लोगों का मास्टर विजन नहीं हो सकता. मेरे धंधे में मेरा मास्टर विजन था एंड माय को-फाउंडर्स वर कंप्लीटली अलाइन्ड विद इट. तेरे धंधे में यू हैड द मास्टर विजन. हाउ डू यू सेल दैट मास्टर विजन? हाउ डू यू गेट दैट अलाइनमेंट टू से कि इतना कंफर्ट जोन, इतना बड़ा जगह या इतना अश्योर्ड इनकम जो नौकरी में सब कुछ होता है यार, वो सब छोड़ के एक पागलपंदी के जर्नी ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप घुसना है और हसल करके कुछ अलग तरीके से बनाना है. एज द मास्टर विजन फाउंडर, हाउ डज वन सेल? How does one pitch? How does one get that right co-founder? So, when I say I got lucky, right? I knew sort of a guy who I thought would be well. I wooed him. I brought him on the cap table, and he turned out to be the right guy. But having a partner is no different from a marriage, right? आपकी बीवी के साथ हमेशा नहीं बनेगी. There will be days when things don't go along, and you are at each other's throat, right? But there is some respect, some empathy. You have to give in some, you have to take some, and I think a partnership is no different from marriage. You have to treat it like that. मतलब कभी-कभी जब आपको कुछ पसंद नहीं आ रहा है ना, चुप रहो, उसमें से समझदारी है. So it works like that. Yes, partnerships can get tricky, So I think one has to be careful. But in my case, I think there was a complementary skill that I had to fill. Or as far your thought on vision while is right, but I think in early journeys, right? एक मास्टर विजन इतना कॉन्क्रीट बना नहीं होता है. यू हैव स्पाइक्स ऑफ विजन. वो फ्यूचर धुंधला दिख रहा है कि ऐसा हो सकता है, राइट? सो योर विजन बिकम्स बेटर एंड बेटर एज यू ग्रो इन योर जर्नी, राइट? इट्स फॉर्म, बट आई डोंट थिंक इट्स कंप्लीट लाइक अ बेबी. जब आपका नया बच्चा पैदा होता है ना, यू मे डेवलप अ विजन फॉर इट, राइट? कि मेरा बच्चा ऐसा होगा, बड़ा होके ये बनेगा, एंड सो ऑन सो फोर्थ. आई एम श्योर योर पेरेंट्स हैड वन फॉर यू. आई एम नॉट श्योर हाँ, मतलब बहुत ही फिक्सेटेड विजन होता था, बट आई एम नॉट श्योर यू टर्न्ड आउट द वे दे हैड. नॉट एट ऑल यार. बट वो आगे जाके क्या होगा एग्जैक्टली नहीं पता. तो आई थिंक समवेयर यू नीड टू नर्चर अ चाइल्ड, एंड बिजनेस इज नो डिफरेंट. आपको उसको बढ़ाना है, खाना खिलाना है, बड़ा करना है, एंड सी वेयर इट गोज समटाइम्स, राइट?